Y nos ta na San Nicolas un bia mas pa e tremendo Art Week. Awe ta toca na Art Fair, caminda bo tin diferente artistanan cu obranan maraviyoso, obranan masha bunita di diferente parti di mundo. Awe un exito total pa Art Fair. Nos tin un agrupacion di ongeveer 30 grupo di baile y danza aki na San Nicolas, conhuntamente cu Robert Shandor, cu Ata Niro, DJ Sky, yen yen bandanan ta tocando aki na San Nicolas. Nos tin gruponan tipico, tambe jazz, solos, diferente lugarnan di come y mas di shen artista participando den e di shete Aruba Art Fair, cu ta e final di Art Week Aruba. Si, nos tin diferente cuminda pa diferente gusto, pero loke tin un cun tambe, manera toko cu marhaba cu a bira experiences y green fish tambe. Si, na unda cu ta bira manera un pop-up restaurant chikito cu bo propio musico cu tur e cone ey pa bo por disfruta di un nochi ameno akinan na San Nicolas. Mi ta sinti bon calor na Aruba, bo a tende? Pero e resultado ta uno bon, reina ta largo pa hendenan drenta ainda y yen hende ta gozando, anto mi ta wak hende cu yen alegria y bentenan ta pasando. Y esey pa nos ta hopi importante, pasobra nos artistanan ta e loke ta primordial den e evento aki. Mi tin cuadranan cu diferente techniques manera mix media y mi tin tambe tas traha na man, carteranan pinta na man, nan ta pieza unico. Mi no ta ripití piesanan, ok? Dus ni ku bo ta pidi mi, mi ta ripití piesa, piesanan úniko. E e piesa aki ta tarda mas o ménos un 30 pa 35 ora. E ta dependé di kuantu tempu bo ta dediká na kada un di e detayesnan di e obra pa bo logra lokual bo kier den e piesanan. Tin biaha mi ta usa pa pinta grafito, ok, ku ta e potlood ku ta e parti paden di e potlood, tin biaha e potlood e tambe bo ta usa awa pa solve te E ta of tema original? Si, korekto. E ta un tema original. E e e meneer aki ainda e ta na bida, e ta biba na Argentina, ok, pero mi a hasi e vershon di mi, e yama Gael, Gael ta nifica bondadoso, ke men kindness, ta un guy ku ta. Hopi kindness, hopi bondadoso, paso su bida ta asina largo cu su bondad ta exactamente den su mirada, mirando cuan cosnan bunita el a laga atras. Bueno, mis obras, yo me inspiro en muchas cosas, especialmente la Fórmula Uno, que mi esposo y yo somos fan número uno. Este, también me inspiré en Frida Kahlo y pues Deadpool, que ahora está en los cines, entonces esa fue mi inspiración. ¿Cuántas veces ha participado en el Art Fair? Esta es mi primera vez, esta es mi primera vez en el Art Fair. Bueno, practicando la pintura llevo más o menos 4 años, este, pero esta, como te digo, esta es mi primera exposición de arte. Wel, e evento ta tremendo. Aruba Art Fair un biaha mas a demostra ta un exito rotundo. Mi no a caba di wak tur cos ainda, pero bo ta weita ke animo t'ey, tur hende ta hopi entusiasma, hopi hende atrobe. Mi ta felicita Tito, Tito Bolivar y tur e ekipo cu a yuda organisa esaki. So mi ta kere ke ta algo hopi hopi importante pa pa no solamente pa San Nicolas, pero pa arte y artistanan en general. Mi ta conversa cu e artistanan, nan ta hopi contento cu nan ta haya un caminda cu nan por bin expone nan obranan, bende nan obranan y esey ta algo hopi importante. Nos tin cu sostene nos artistanan local y p'esey un bishita na Art Fair ta asina importante. Si, definitivamente. Cu esaki bo ta weita cu eigenlijk tin un wak cuanto hende a bin San Nicolas djis e weekend aki. Ke mi imagina bo si tin mas di actividadnan aki. P'esei tambe komo gobièrnu nos ta invertí tambe den e sentro di San Nicolas, nos ta invertí tambe pa redestiná e área kaminda ku e refineria ta awor akinan. Klaro un un parti lo keda industrial semper, pero otro parti lo bira mas pa e desaroyo, pa vivienda k'eseinan, pa trese un ambiente e ambiente ku bo ta sinti awe pa bo por sintié tur dia. Dus e énfasis ta hopi grandi riba desaroyá sentro di siudat di San Nicolas. Y e ora, ora cu bo conversa cu e artistanan, bo conta nan esey, nan ta hopi contento, pasobra nan ta haya mas caminda expone nan arte y esey ta algo cu nos kier.